Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Фӕндагон змӕлынады фӕтк фехалыны тыххӕй ӕфхӕрд фӕкарздӕр кӕнын. Ахӕм фӕндон хицауады ӕмбырды раразмӕ кодта мидхъуыддӕгты министр. Мелиораци райдыдта донхӕры къанауты ӕхсӕдыны куыстытӕ. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын хъӕуы цыфӕнды амӕлттӕй дӕр. Абон у мадӕлон ӕвзаджы дунеон бон. Мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан раразмӕ кодта фӕндагон змӕлынады фӕтк фехалыны тыххӕй ӕфхӕрдтӕ фӕкарздӕр кӕныны хъуыды. Уый тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта хицауады рабадты. Цы фарстытыл ма дзырд цыд, уыдон фӕдыл у Коцты Заринӕйы репортаж. Хицауад сфидар кодта ног законопроект, уымӕ гӕсгӕ фӕкарздӕр уыдзысты фӕндагон змӕлынады уагӕвӕрд чи халы, уыдон ныхмӕ административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинады домӕнтӕ. Мидхъуыддӕгты министр куыд банысан кодта, афтӕмӕй документ ист ӕрцыд, цӕмӕй фӕндӕгтыл нӕ бон у ӕдасӕй цӕуын. Целью разработки законопроекта является реализация принципов справедливости и соразмерности при назначении административного наказания, так как размеры административных штрафов в законе более не отвечают требованиям реальности и не служат целям наказания. Министр сӕрмагондӕй фӕндон бахаста фӕндагон змӕлынады фӕткойтӕ фехалыны тыххӕй ивары нымӕц фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй. Уыдон 14 азы дӕргъы ивд нӕ цыдысты. Принятие данного законопроекта позволит усовершенствовать эффективность административного наказания. Гуыцмӕзты Алан уынаффӕмӕ рахаста ноджы иу документ. Республикӕйы территорийыл автотранспортон фӕрӕзты паддзахадон регистрацийы тыххӕй уынаффӕмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй. Внести изменения в три постановления, что внесет ясность для сотрудников регистрационно-экзаменационного отдела Управления государственной инспекции безопасности дорожного движения МВД Республики Южная Осетия, так как в настоящее время пункт 3 постановления запрещает резервировать серии или сочетание символов. Целесообразно сделать исключение для государственных регистрационных знаков транспортных средств серии, закрепленных за органами государственной власти Республики Южная Осетия. Абон ма министрты кабинеты сфидар кодта Хуссар Ирыстоны таможнӕйы органты чи службӕ кодта, уыцы адӕймӕгтӕн лӕггӕдты азтӕ банымайын, пенси, компенсацитӕ ӕмӕ пособитӕ снысан кӕнын ӕмӕ бафидыны фӕткӕвӕрд. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг радзырдта, ацы нормӕ кӕмӕ хаудзӕн, уый фӕдыл дӕр. Пенсионное обеспечение будет распространяться на граждан Российской Федерации, переехавших на постоянное место жительства в Российскую Федерацию, осуществляющих свою трудовую деятельность на условиях контракта о службе в таможенных органах Республики Южная Осетия и уволенных с таможенных органов Республики Южная Осетия, а также членов их семей. Данный проект положения был разработан, основываясь уже на действующих подобных положениях для правоохранительных, таможенных, других органов Республики Южная Осетия и Российской Федерации. Данная работа ведется, Константин Хасанович, как вы знаете, по поручению руководства и предлагаем принять и обеспечить наших работников таможенной службы пенсионным обеспечением. Хуссар Ирыстоны регистраци райдайдзысты ӕппӕт ӕнӕпилотон тӕхӕг аппаратты. Министртӕ ацы фӕндоныл сразы сты иумиаг хъӕлӕсыппӕрстӕй. Учету подлежит также серийный номер пульта дистанционного управления БПЛА. В соответствии с проектом предлагается уведомление о постановке на учет БПЛА и снятие с учета направлять в Министерство обороны и Комитет государственной безопасности Республики Южная Осетия. Хицауад ма сфидар кодта 2 000 ӕртыккӕгӕм азы цыппӕрӕм кварталӕн иу адӕймаджы фӕцӕрынӕн цас хъӕуы, уыцы суммӕ. Величина прожиточного минимума в Республике Южная Осетия на душу населения за четвертый квартал 2023 года составила 16 715 рублей, в том числе по социально-демографическим группам населения. Это трудоспособное население 17 879 рублей, пенсионеры 13 580 рублей, дети 17 708 рублей. При сравнении показателей за четвертый квартал 2023 года и третий квартал 2023 года величина прожиточного минимума на душу населения увеличилась на 10,28%. Абон ма министртӕ сӕ разыдзинад равдыстой кадрон ивӕндзинӕдты тыххӕй. Ӕлборты Родион нысан ӕрцыд фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕныны министры хӕдивӕгӕй. Йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ йӕ бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цыхуырбаты Аслан. Коцты Зӕринӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Паддзахадон куыстуат Мелиорацийы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы донхӕры къанал сыгъдӕг кӕнынмӕ. Уымӕй дарддӕр ма калынц къанауы алыварс цы бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕ ӕрзад, уыдон. Темӕ дарддӕр кӕны Кокойты Анжела. Мелиорацийы фӕткдаруат ӕрӕвнӕлдта донхӕры къанаутӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Афоныл сӕ хъӕуы тауӕн куыстытӕм бацӕттӕ кӕнын. Нырма уал кусынц Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы. Къанау сыгъдӕг кӕнынц алыхуызон брон ӕмӕ зайӕг халӕй. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм егъау куыстытӕ нал цыд ныр дзӕвгар азты дӕргъы. Къанау бирӕ рӕтты бронӕй афтӕ байдзаг ӕмӕ йӕ былтӕм схӕццӕ, уый хъыгдардта доны цыд. Къостайыхъӕу кусӕнмӕ ардыги райдыдтам. Амал фӕджыстӕм ӕносымӕй кӕронмӕ. Нӕ план афтӕ у мӕ марты мӕй хъуамӕ зиндӕрран кусӕм. 200 фылдӕр бетоны систам, сыгъдӕг сӕ кодтам, сыгъдӕг сӕ кӕнӕм. Уыимӕ иумӕ ма къанауы алывӕрсты цы бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕ зад, уыдон калынц. Фӕткдаруаты генералон директор Годжыцаты Таймураз куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм цы мелиоративон хызӕгтӕ нӕм ис, уыдон. Тъбеты дӕр нын бирӕ кусинӕгтӕ и, фӕлӕ сыл стыр проблемӕ джи адӕмимӕ. Адӕм сыл сӕ хӕрӕдӕттӕ сарӕзтой, хатыр бакӕнут, хӕдӕттӕ сыл сарӕзтой, хӕдзӕрттӕ сыл сарӕзтой, мӕ джы тынг зын кусӕн у. Фӕлӕ ӕччыгӕн куыддӕртӕ сӕ хъуамӕ саразӕм ӕмӕ бакусӕм. Уымӕй дарддӕр ма цӕрджытӕн хъусын кӕнынц, зӕгъгӕ, сӕ хӕстӕм хауы ӕрмӕстдӕр сӕйраг къанаутӕ ссыгъдӕг кӕнын. Хъӕууон фадгуыты чысыл къанауты ссыгъдӕг кӕнын та ӕмбӕлы фадгуыты хицӕуттӕм сӕхимӕ. Афтӕмӕй ацы аз донхӕры доны гуырахстытӕ фӕфылдӕр уыдзысты Аунеуы хъӕу ӕмӕ уырдӕм хӕстӕг цӕрӕн бынӕттӕм. Аунеуы сӕрджытӕй, Дидмухайы сӕрджытӕй ӕмӕ Мугуты сӕрджытӕй Къостайы хъӕуы сыссады уыдонӕй пайда кӕнын дон уырдыгӕй сӕм сӕ мӕ фӕткъуытӕ дӕр уым сты мӕ сӕ нӕ сын фаг кодта дон. Фӕлӕ уыцы проблемӕ мах аскъуыддзаг кодтам. Мӕнӕн ӕм водоканалы хистӕр Сикъоты Иван фӕкасти техникӕйы сӕрӕнбон бирӕ йӕ проблемӕйы ныссырдтам, нал нын дженис, ницы проблемӕ, доны проблемӕ, алкӕй фаг дӕр кӕн дженис. Ныццыдысты мӕ гранттӕ ныцъӕл кодтой, раивтам сӕ, мах ерыс сарӕзтам сӕ. Мӕ сӕ курӕг стӕм, мӕнӕ сын сӕ участковимӕ дӕр фӕжурджыстӕм, сӕ сельсоветмӕ дӕр сӕ фӕжурджыстӕм, мол сӕ цъӕл кӕнын. Мелиорацийы генералон директоры бахатыд бынӕттон цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ бырон донхӕры къанаутӕм мауал калой, науӕд конд цӕудзысты административон бӕрндзинадмӕ. Фӕзӕхсӕм, тынг сӕ фӕзӕхсӕм, ӕдджын административный штрафтӕ дӕр саразыстӕм. Бутладжы калынч, пластмассчы калынч, мӕ иннӕ сӕфусы пластмасс мел фыдӕбон кӕнын байдыдта. Къанауты сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ фӕнд кӕнынц мӕйӕ мгъуыдмӕ бакӕнын. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон нысангонд цӕуы мадӕлон ӕвзаджы дунеон бонӕй. Ӕрвылаз дӕр бирӕ бӕстӕты уагъд фӕцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ, уыдон ахъаз кӕнынц мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн. Ирыстоны сӕрмагондӕй ирон ӕвзаджы бон нысангонд фӕцӕуы 15 майы. Мадӕлон ӕвзаджы дунеон бон расидтӕуыд ЮНЕСКО-йы генералон конференцийы ӕмӕ 2000 азӕй фӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр нысан цӕуы 25 февралы ӕвзӕгты ӕмӕ культурӕйы алыхуызондзинады рӕзтӕн ахъаз кӕныны нысанӕн. Ӕвзаг у иууыл тыхджындӕр фӕрӕз нӕ материалон ӕмӕ монон исбон бахъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзты тыххӕй. Ирон ӕвзаг хауы дунейы рагон ӕвзӕгтӕм ӕмӕ у скифаг сӕрмӕттаг-алайнаг ӕвзаджы иунӕг фӕдон. Уымӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг у нӕ адӕмы истори, культурӕ ӕмӕ хӕдбындуры уникалон цырт. Фидар ӕвзаг нын итынг. Абониаг чи рхӕццӕ ис, нӕ суангуартӕ 4 000, 5000 азы размӕ цы взаг райдыдта рӕзынмӕ, ӕрхӕццӕ и махмӕ. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фидар ӕвзаг у тынг. Хъуыдыджын ӕвзаг у, арф, нуарджын ӕвзаг у тынг. Мӕ хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм ӕнӕмӕнгӕй дӕр, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Ӕнӕ взагӕй нацийӕн уӕвӕн нӕй. Иугонд Нациты Организацийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дунейы ис 7000 ӕвзаджы онг, уыдонӕй сӕ 45 процентӕн тас у фесӕфынӕй. Алы дыууӕ къуырийы дӕр дунейы сӕфы иу ӕвзаг. Цӕмӕй фесӕфынӕй тас кӕмӕн у, ахӕм ӕвзӕгты номхыгъдмӕ ма бахауа ирон ӕвзаг дӕр, уый тыххӕй ӕвзагмӕ хъӕуы фылдӕр хъусдард здахын. 2011 азӕй фӕстӕмӕ хицӕн паддзахадон программӕты фӕлгӕтты иумиагӕй хаст ӕрцыдысты дыууынӕй фылдӕр проекты. 125 чиныджы рацыди сӕ уыцы программӕйы 5 азы мидӕг. Ӕрмӕг хорз у, цӕг-сӕ нӕй, фӕлӕ ӕрмӕг хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ уыцы программӕтӕ ӕрмӕст программӕтӕй куы зайой ӕмӕ ӕрмӕст чиныг чиныгӕй куы зайа, уӕд у ирон ӕвзаджы уавӕрӕн йӕ Ма йӕ бауадзӕм амӕлы, зӕгъгӕ, уымӕн ницы баххуыс уыдзӕни. Уӕдӕ цы хъӕуы саразын? Мӕ хъуыды у мӕнӕн афтӕ. Сабидонӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ кӕмдӕриддӕр дзырдыл ӕмбӕлы ахуыргӕнӕг, хъомылгӕнӕг нӕ, уыцы дзырд ма хъуамӕ ирвӕзт ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ йӕ мидис, йӕ нысаниуӕг иуылдӕр хъуамӕ амынд ӕрцӕуа сабидоны дӕр ӕмӕ скъолайы дӕр. Уый хъуамӕ дӕхӕдӕг дӕр дӕхи бакусай. Дӕ алыварс чидӕриддӕр ис, уыдонимӕ ды хъуамӕ дзурай иронау. Кӕд дӕ цуры ӕндӕр национ адӕймаг нӕ уӕд, нӕ? Мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕнӕмӕнгӕй дӕр райдиан кълӕсты хъӕуы ракӕнын ӕртыккаг къласион уӕддӕр, фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг кълас. Хъӕуы ракӕнын ирон ӕвзагмӕ, уырыссагмӕ, англисаг ӕвзаг йеддӕмӕ. Стӕй цыппӕрӕм къласы хъӕуы раттын билингвалон системӕ. Цӕмӕй фӕндзӕм къласмӕ куы бахизой, уӕд сын уырыссагау дӕр терминтӕ зындгонд уой. Фӕсарӕйнаг ӕвзаг сахуыр кӕнын у дунейы ӕндӕр адӕмы ахастытӕ базонын. Зӕгъӕм, Дзаттиаты Александры номыл ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыр кӕнынц уӕрӕсейаг ӕфсӕддон службӕгӕнджыты ӕмӕ Донбассы сывӕллӕттӕ. Уыдон ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг дӕр, фӕлӕ сӕ алкӕмӕн дӕр мадӕлон ӕвзаг у хӕдбындурдзинады ӕвдисӕг. У каждого народа есть свой язык. То есть кто-то говорит на бурятском, кто-то на русском, кто-то на осетинском, кто-то на английском говорит, кто-то на арабском вообще говорит. То есть все народы, они по-своему одинаковы. Мы все друг другу там братья, сестры, но у всех разные языки. Раньше я жил в Забайкальском крае, в Агинском районе. Там мы изучали бурятский язык, но я уже не так уж хорошо его знаю, потому что давно его уже, можно сказать, не учил. Так что я лишь просто сейчас понимаю, на чем разговаривать на бурятском, а так могу некоторые слова сказать на бурятском. Конечно, не все слова знаю на осетинском языке, но о чем разговаривают и о чем меня просят, я могу понять на осетинском. Ӕз уарзын ме взаг, ирон ӕвзаг у тынг рагон ӕмӕ рӕсугъд ӕвзаг. Адӕм се взагыл куы нӕ дзурой, уӕд нӕ наци дӕр нӕ уыдзӕни. Тынг хорз ӕмӕ рӕсугъд ӕвзаг нын у. Ӕмӕ хъуамӕ хъахъхъӕнӕм. Ӕрвылаз дӕр мадӕлон ӕвзаджы бон нысан кӕныны фӕлгӕтты алы бӕстӕты уагъд ӕрцӕуы алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдон баст вӕййынц бӕрӕг темӕтимӕ ӕмӕ здӕхт сты ӕппӕт ӕвзӕгты рӕзт ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Мадӕлон ӕвзаг мах базонӕм, ӕвӕццӕгӕн, куы райгуырӕм, уӕд нӕ мадыхсыримӕ иумӕ. Мӕ куыд мадыхсыр сывӕллоны дадзинты ассӕуы, афтӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр нӕ дадзинты ис немӕ. Уыимӕ райгуырӕм, мӕнӕ мадӕлон ӕвзагӕй нын уӕвӕн нӕй. Односы нацийӕн нӕй мадӕлон ӕвзаг, уыцы нацийӕн бирӕ сӕрӕнбон дӕр нӕй. Мӕ уыцы наци абон сумӕ уӕддӕр йӕ фӕстаг вӕййы ӕвзӕр. Национ ӕвзаг дӕр афтӕ у. Хъуамӕ йӕ уидӕгтӕ уой фидар. Мӕ адӕмы мидӕг уа фидар ӕвӕрд. Мӕ йын табу кӕнӕм, аргъ ын кӕнӕм, ме ахуыр кӕнӕм, мӕ йын фесӕфӕн нӕй. Ирыстоны ирон ӕвзаг ӕмӕ литературон бон нысан кӕнынц фынддӕсӕм майы. Бӕрӕгбон баст у 1899 азы ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы Ирон фӕндыры рацыды боныл. Бӕрӕгбон нысан кӕнынц уӕрӕхӕй, уагъд ӕрцӕуы алыхуызон мадзӕлттӕ, митингтӕ, зонадон-практикон конференцитӕ, концерттӕ, равдыстытӕ, конкурстӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Ацы бӕрӕгбон банысан кӕнынц Уӕрӕсейы горӕтты ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты ирон ӕхсӕнадтӕ ӕмӕ диаспоратӕ дӕр. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Адӕмон армукъаты арӕзтадмӕ стыр хайбавӕрд хӕссы сфӕлдыстады центр. Бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон проекттӕ, ныр дӕр та уагъд ӕрцӕудзӕн армукъа, уым равӕрдзысты, йӕ хайадисджытӕ сӕхи къухтӕй цы ӕрмӕджытӕ сарӕзтой, уыдон. Хайад райсын дзы йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Фӕстаг рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны парахат кӕны адӕмон ӕрмгуыстад. Уый йӕхимӕ здахы куыд хистӕр фӕлтӕры, афтӕ фӕсивӕды минӕвӕртты дӕр. Адӕмон сфӕлдыстады центр кусы армукъатӕ цӕттӕ ӕмӕ парахат кӕныныл. Хайад райсын дзы у йӕ бон кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Сылгоймӕгты дунеон бонмӕ адӕмон сфӕлдыстады центр бацӕттӕ кӕнын нывкӕнынады ӕмӕ декоративон аивады фыццаг армукъа Для милых дам, зӕгъгӕ. 6-7 марта мы проводим ярмарку декоративно-прикладного и изобразительного искусства. В прошлом году мы провели предновогоднюю ярмарку. И она прошла очень хорошо, было очень много участников и много посетителей. Они покупали подарки к Новому году для своих близких. Сегодня мы решили продолжить эту традицию и сделать и предновогоднюю ярмарку, и ярмарку, посвященную 8 марта, традиционным и ежегодным. Армукъайы бавдыст ӕрцӕудзысты хайадисджытӕ сӕхи къухӕй кӕй саразой, ахӕм куыстытӕ. Хъӕдӕй скульптурӕтӕ, згъӕрӕй куыстытӕ, ӕлыгӕй конд дзаумӕттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕн Цхинвалы цӕрджытӕн фенӕн ӕмӕ балхӕнӕн уыдзӕн дыууӕ боны дӕргъы. Участников у нас было в прошлом году более 30 человек. Мы думаем, что все они будут участвовать и в этом году тоже. В ярмарке могут принимать участие все мастера-умельцы по разным жанрам. Ацы мадзал уагъд цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ Адӕмон сфӕлдыстады республикон центры хъӕппӕрисӕй. Центры директор Гуыцмӕзты Эльзӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕнмӕ фӕнд кӕнынц ӕндӕр уӕрӕхдӕр мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын дӕр республикӕйы цӕрджыты стыр цымыдисдзинад бахынцгӕйӕ. Надеемся, что наша ярмарка будет иметь такой же успех, как и предновогодняя ярмарка. Она будет проходить 2 дня, еще раз повторяю, с музыкальным оформлением. И надеюсь, что будут очень много участников. Армукъайы хайад райсын йӕ бон у кӕй фӕнды, уыдонӕн иууылдӕр кармӕ ӕнӕкӕсгӕ. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр организацион комитеты анкетӕ байдзаг кӕнын. Куырдиӕттӕ ист цӕуынц фыццаг мартмӕ. Гайты Анна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон драмон театры цӕттӕгонд цӕуы Гаглойты Владимиры роман «Гъемардзӕ исчи-мӕ» гӕсгӕ спектакль. Йӕ режиссер у Чилӕхсаты Эдуард. Романы ӕвдыст цӕуы ӕнудӕсӕм ӕнус фыццаг уырыссаг революцийы хӕдразмӕ рӕстӕг. Уацмысы сӕйраг хъайтартӕ сты фидар удыгъӕдимӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Хабар ма уа, дӕ чызг та багӕрах кодта. Цӕмӕн? Усгур та уыд. Йӕ лӕгдзинад ын бафӕлварон, зӕгъгӕ, мӕ багӕрах кодта. Ногӕвӕрд спектаклы хицӕн сценӕты репетицитӕ цӕуынц активон ӕгъдауӕй, алы ныхас, алы змӕлдыл дӕр хъуамӕ лӕмбынӕг бакусой, уый фӕстӕ эпизодтӕ баиу кӕндзысты. Гаглойты Владимиры роман «Хемарзӕ исчи-мӕ» гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Саухъусыл» дӕр фендзысты хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕ режиссер Чилӕхсаты Эдуарды вӕрдӕй. Ӕнӕмӕлгӕ классикӕ ссис адӕмы уарзондӕр чингуытӕй иу. Романы хъайтартӕ фӕцыдысты чиныгкӕсджыты зӕрдӕмӕ ӕмӕ сӕ ныр та фендзысты ирон театры сценӕйыл. Уыди мын гыццыл ӕндӕр предложениетӕ, фӕлӕ театры хицауад афтӕ ахӕм ныхас рахастой ирон пьесӕтӕ нӕ кӕнч. Мӕ нӕ драматургиямӕ ӕркастыстӕм, башагурдтон зӕртӕмӕджы, равзӕрстон Гаглойты Владимиры пьесӕ «Саухъусыл дӕр». Равзӕрстон ӕй тыххӕй мӕ удгас персонажтӕ сты, насыщенный образтӕ сты, сты нӕ актертыл дзӕбӕх бадтис пьесӕ. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый иу чысыл ахызт романы классикон сюжетӕй. Автор йӕ уацмысы дзуры социалон ӕнӕмбарады, рӕстдзинады, ирд фидӕны сӕрыл тохы тыххӕй. Фӕлӕ режиссер йӕ хъус фылдӕр здахы сӕйраг персонажты хсӕн ахастыты ӕнкъарӕнтӕм. Уарзондзинады тыххӕй у сылгоймаг зӕрдӕмӕ тынг фӕсайджын ис, нӕлгоймӕгтӕ дӕр чи рбасаудонӕн дӕр. Уыджын ис феной нӕуӕгӕй. В общем, мӕ фӕнды спектакль ахӕм ӕвӕрд скӕн, кӕсы сӕмӕй именно удгос адӕмты фенын кӕнӕм. Удгос адӕм. Ӕрмӕст идеальныйтӕ нӕ, кӕд главный геройтӕ стуат идеальныйтӕ, кӕд отрицательныйтӕ, уӕд ӕрмӕстдӕр отрицательныйтӕ. Афтӕ нӕ, удгос адӕм. Кӕсы минӕг любой адӕймаг дӕр хорздзинадмӕ, ӕвзӕрдзинад иу кӕнӕч. Алхатт дӕр тох кӕнчы хорзмӕ ӕвзӕр. Чи ахъаздзӕн сӕйраг роль спектаклы? Фарстӕн Чилӕхсаты Эдуард сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, сӕйраг рольты актертӕн уыдзысты иухуызон: Гаглойты Артур, Чохели Натия, Мӕргъиты Инга, Куымӕридтаты Батрадз, Хуыгаты Альбина, Хаситы Сослан ӕмӕ ӕндӕртӕ сценӕйыл равдисдзысты ӕнудӕсӕм ӕнусы цардуаг. Мӕ сау фыдмӕ хъуамӕ амарон. Цӕйнӕфӕлтау ме мгӕртты хсӕн фӕхудинаг уа мӕ ном, фӕлтау ныргӕвддзӕн мӕ фыды, мӕ стӕй мӕхӕдӕг ныццӕудзӕн ахӕстонмӕ. Тынг бирӕ куыст ис уӕлӕдарӕс хуыйджытӕн ӕмӕ декоратортӕн. Ахсджиаг у сценӕйыл уыцы рӕстӕджы цард равдисын ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты ӕнудӕсӕм ӕнусы ирон ӕхсӕнады царды аныгъуылын кӕнын. Паддзахадон драмон театры спектаклы премьерӕйы конкретон бон нырма нӕ фехъусын кодтой, фӕлӕ баныфсӕвӕрдтой, спектакль ӕввахс рӕстӕджы кӕй равдисдзысты ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, уымӕй. Биазырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны нысанӕн киноконцертон зал «Чермен»-ы ирон ӕвзагыл уагъд фӕцӕуынц мультфильмтӕ ӕмӕ кинонывтӕ. Билеты аргъ у хӕрзцъус. Фӕсивӕд стыр ӕхсызгонимӕ фӕцӕуынц уырдӕм. Киноконцертон зал Чермены равдисынц зындгонд кинофильмтӕ. Кинозалы къухдариуӕгад уынаффӕ райста къуырийы дыууӕ хатты мадӕлон ӕвзагыл мультфильмты сеанстӕ уадзыны фӕдыл. Ацы цау ӕнӕбафиппайгӕ нӕ фесты киноуарзджытӕ, цӕмӕй мадӕлон ӕвзагыл сӕ уарзон фильмтӕй ӕхцондзинад райсой. Билеты аргъ у символикон, фӕсивӕды ӕрбахоныны тыххӕй. Ранее мы транслировали показы только на родном языке, на осетинском языке. Но к нам ходят люди, спрашивают их и на русском языке. И мы решили показывать один сеанс на осетинском языке и один сеанс на русском языке. Мы будем обновлять свои мультфильмы на родном языке. У нас есть какие-то проекты, которые мы заключили со студией «Зарватык». Паддзахадон киноконцертон зал Чермен цытджын ӕгъдауӕй йӕ дуӕрттӕ байгом кодта 2014 азы. Уӕд кинофильмты премьерон равдыстытӕ цыдысты дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ форматы. Фӕлӕ сӕ стӕй, хъыгагӕн, сыхгӕдтой. Бирӕ рӕстӕджы аппаратурӕ лӕууыд иу ран, сценӕйыл ӕвдыст цыдысты ӕрмӕстдӕр концерттӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Кинотеатр «Чермен» долгое время он был, скажем так, в простой. Много из чего из оборудования они вышли из строя. Поэтапно мы будем все обновлять с Божьей помощью, с помощью руководства и спонсоров мы эти проблемы решим. Ивгъуыд азы кӕронӕй мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны нысанӕн ӕвдисын райдыдтой мультфильмтӕ. Уый ахъаз кӕны ирон ӕвзаг хуыздӕр базонынӕн. Уымӕй дарддӕр ма арӕх уагъд фӕцӕуынц нысаниуӕгджын бонты тыххӕй тематикон равдыстытӕ. Также мы показываем и премьерные показы фильмов, которые сейчас транслируются во всех кинотеатрах России. Будем стараться параллельно их показывать по возможности, так как у нас нет доступа и нет контракта с кинопрокатными фирмами России. Чермены анонстӕ ӕмӕ ног хабӕртты тыххӕй базонӕн ис социалон хызӕгтӕ Инстаграм ӕмӕ Телеграмы. Киноконцертон зал Чермены къухдариуӕгад хоны кинодзаутӕ, цӕмӕй хъарм ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равгимӕ ӕхцондзинад райсой кинонывтӕм бакӕсынӕй. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.